Qual é agora? Mais ou menos. Para no começo? É, era para não começar a onde? Ora viva pessoal, ora viva! Nho ser bem-vindo ao meu canal, meu nome é Nilton Levi e hoje mais uma vez não tenho um convidado especial que certamente nhos conhece. Só para entrar o todo, ele se entrar é sempre diferente. Tá. Estou ali com o MC Tranka Fulha. What up? Maneira, mano. Tranquilo, Riquito. Outra coisa de roça. Revela lá. Revela meus meninos. Yeah. Então, uma que coisa está também para ali? Sabe tudo fixe, graças a Deus. É tudo bacadinho, só no trabalho, um bem. Para a terceira vez não tenho ali na, na programa. Talvez cada milhão não também tenho ali. Esse último trabalho, É. Revira Panela, atinge essa marca também, que já é habitual desse artista. Agora, mora que isso está a ser aceitação dessa música depois de uns meses de lançamento. Primeira panela está a ser bem, bem aceitado, graças a Deus. Aquele último que, lança, que lançava era Mama Boa, depois me lança Revira Panela, Revira Panela, está no bom caminho, pá, 1 milhão e tal, quase, yeah. Fazer 2 milhões. Estou contente, que seria um estudo de trabalho, que é o primeiro caso, o segundo caso é palco. Ou não? Já não estou nem de palco, Deus. Yeah. Também ele também fala desse novo single que se passei aquela semana ali, pessoal. Mo Lobisomem. Mo lobisomem. Agora eu tomo juízo então. Agora, não um rapaz, então toma juízo. Antes estava lobo, pali, pala, lobo, pali, tá mama, tá boa, tá tranga, tá folha, pali, pala. Agora, não com choro que tá pa boa. Já caçou. Sim, quem fala que ela que tá pa boa não, que ela sim boa anda panha mão, que se vai nunca. Sim, gente. Ou não? Sabe que ele é um dos versos daquele novo De que tema novo som, já. que está no caminho também. Coisa bruto. Nós aguarda, já já. Lume. Quando que está saindo no canal? E queria lançar mais ou menos dia 31, dia de bruxo com bruxo. Ah, velho, dia ideal para lobisomem então. Aquele dia aí, lobisomem, pra mim, queria lançar, já. Já era a minha programação. Exatamente. O único sonho sempre foi chegar para Europa, mas uma que gosta da Europa é o segundo caso. Já, Europa é o segundo caso, eu sempre se tão fixe. Eu acho que a Europa é o segundo caso, eu não vou ficar ali fora, eu acho ali entra tranquilo, né, Gé? Você tem teu solicitação para boa sala, não? Já, você tem solicitação, eu faço quatro tours. Mas para quatro vezes de viagem, da torna quinta-feira ali, tá, é uma de quinta, de cinco vezes, você Ixi. Eu faço quatro tours na Europa, um quase um 20 shows, acho que na Europa. E mora que boa família, boa mãe, você está hoje a evolução do percurso. Já, minha velha, você está contente comigo, você está chega cenas, esse rapazinho que vem de nada, que vem de gueto, eu sei uma coisa vem de gueto, que vem de família pobre, que está sub, que está sub seis, é que é fácil. É que é fácil, e é mais difícil por sair para mim, vou vem de gueto, que você vem de família pobre, para alguém onde eu estou subindo na vida, tchau, tchau inveja, tchau gente que crê, você entende? Já é mais difícil, tchau porta, até fechou, você entende? Mas vou de gueto, vou vender nada, eu quero ter um apoio para um lado, e aí vou só que depois se tá, é por ser de gueto, é mais difícil agora. Yeah, por isso. E nesse percurso de coisa que é a conquista que te deu mais orgulho? Yeah, já conquista tchau fãs, que ela tem orgulho e minhas fãs sempre se apoiam, sempre terão moral. Entende? Que ela já terá cada vez mais moral. Também é que que as pessoas te criticam, terão mais moral ainda. Para mostrar, mantém, mantém capacidade de fazer, entende? Ó, que as portas fit, de fazer mais trabalho, mais pro ainda, para que as portas tudo bem abre, tu acha? É, é que é fácil. É que é fácil, claro. Agradar por alguém, né? É que é fácil, é que é fácil agradar tudo alguém, que é tudo alguém sabe, botar feito, mas vou fazer trabalho, mas tudo alguém nunca conseguir agradar, ele é o curo por um graça, mas, mas show te agrada. Aquilo é que é importante, Aquilo é que é importante é mais- foco naquele que está É, positivo, né? Positivo, já, basta trazer mensagem positivo para o povo, já continua para nós, Deus está com boa. E também, segredo, posso estar ali, se o que é acima de se quer ser um amigo, tem que ser humilde, humilde com pessoas, já. Humildade. Gajo humilde mesmo. No primeiro lugar, já. O que chega ali mesmo. Não te lembra aquele show que vai fazer na Tarrafal, que o Bay, no nosso show, o público recebeu com euforia. Com euforia, tinha aquelas crianças tudo. Tudo riba palco. Aquele que é orgulho, aquele que é moral mesmo, que as crianças que te apoiam. Se me sofre criança, mas criança gosta de mim mesmo, e também gosta de criança, tu entende? E Deus está comigo, e sempre te reza, te pede Deus, você entende? Antes de toque levanta, para ajudar, para ajudar, não ultrapassa de tudo barreira, tudo gente, você quer mal, você entende? Então, reza sempre para mim, para minhas família, para meus amigos, para, para minhas tropas, mesmo para inimigo, não te reza, você entende? Não. Abo, antis di bu binha MC na Cabo Verde era poku. Mi konxeba MC Beef, kel animador di rádiu, e alguns otus. Ma dipôs ku ben, sima ki bu abri porta pa Pa tudu MCs, ya. Ya. Mo ku ta odja es onda di MC na Cabo Verde? Ma sa faze bons trabadju, pamodi ki bu sa faze un trabadju ki algen sa ben, sa ta tenta imitau, sa ta tenta faze ser MC tanbe, mo bo kel kila. Bu ta oia klaru ma bu sta faze bons trabadju i tanbe mi ka ta mi ka la ka mal na kes MC bu ntende? Mi N ta kre pa es trabadja ki kila pa es faze ses trabadju ma so pa es faze trabadju dretu pa es ka suja nomi di MC bu ntende? Kila ki N ta fika mas nói ki kila bu ntende? I ate purki nu ta oia txeu na kontiúdu vizual es ta expõe txeu mulher i alves kontiúdus Mulher, mi kila ki nha ki pa kriansa mi N ka ta odja-u kila na bu vídiu klipi N ka na nha vídiu ami N ta odja es ta sigi tudu kuza ma kes kuza ki N ta faze es ka ta sigi dretu mi N ka ta kes kuza di mudjer kes kuza Ki ta influensia as kriansa, kes kuza la é fatela, bu ntende? Kes kuza la N ka ta faze, pamodi N ten txeu fãs kriansa, txeu fãs gentis grandi tanbe, N ka ta faze kes kuza la. Pur isu, si N atxa ma es ta tenta imita-m, es imita-m dretu, pa es ka faze kes kuza la, pamodi mi N ka ta faze kes kuza la, kes kuza la é ka fixi, bu ntende? I Es nos ta xuxa nomis, é MC ki sa ta xuxa manenti. I es bu transformason, ora ku ta fla en termu di bu star oji, bu sta más sériu en termu di relasionamentu, tanbe e ta envolve bus múzika en termu di sta na múzika, bu sta más konportadu? Sou mais, sou mais complicado um bocadinho, sou mais um bocadinho emocionado, mais assim, também, por exemplo, então só fica só tá boa, tá boa pa ali, tá mama, tá tranca, tá fura, assim, gosto de fazer, gosto de ama também, ama calma até, pô, que é mais voador que toda a gente mesmo, mas ah, não aguenta também, não acho um coisa que tá da pô boa, bom, tô com coisa fixe, falei, o que liga tá da pô boa, que ele ainda para pa ali, assim, não acha nha tampo panela. Na ta odja ku aliansa na dedu, claro. É odja kasaru, mas. É odja kasaru. Hã? Kili ki então. Xa trosa, não, revela pa minis li. Kili é só anel di kompromisu. Kompromisu, então sta bom, então sta bom. Na spera ma na kazamentu bu ta konvidan. Na kazamentu konvidou, é padrinhu, se ku é. Kazamentu, uma festa mesmo, ku xis baka. Ta mata 4 baka pa nu mimi. Pessoal, eu sou tudo convidado, imagina, 4 baka. Oh não. Ya, ya. Ya, não se fala de Europa, vai para Europa. Recentemente, MC Prego Prego está para lá, onde que as quinhos começa junto na batalha em Porto praticamente. Não tenho certeza, mas eu agora não recordo, não maldade. Claro, E hoje lá, Não na sou Europa, contente, não sou né? contente, não. Mas, claro, sou muito contente, muito contente para mim, sou tcheca e Prego Prego, eu estou na Europa, sou contente mesmo, eu. Força la, power la. Ami ka ten nada kontra prego prego, si algen si ki ta fla kel kela ma kela é so mintira yo. Ami nada nka ten kontra el i mi ku el si tinha si ka sabi nos é nos é tropa, mi es tropa mi nka ten guarda nada na korason nada, nada na korason mesmu, nha korason é linpu, umildadi senpri na primeru lugar bu ntende. Ta dizeja tudu algen ben, ta dizejal ben ki tudu ta kore dretu na se karera i tudu artista bu ntende. Exatamente. Prego, então desejo sucesso lá para Europa, Sucesso lá, meu mano. que os shows está Olha, lotado por e com sua energia positiva. Claro, sempre. Ok? Europa foi um daqueles sonhos que a concretiza. Yeah. Gosto de aquele que é próximo, aquele que é o sonho maior que você tem. Nha sonho maior é pisa kes más palco e kes porta ki fitxa també pa N torna ben trabadja ki ta kes porta tudu ta ben abri, bu entende? Você Kel é fala ki é nha assim, sonho. você fala na grande palco, tipo na praia, e festival. Na praia, grande na festival, N kre ben, ke ben trabadja ki ta ki N Pa ta próximo konsigi ano, pa talvez. próximo ano ki é pa ben pisa kes tudu palco e també kes palco fora e també pa N leba nhas sons na otu na otu na otu sénas, más pa la. Então recebi txeu mensagem de meninos de América, pros fãs, ta fla, Merka, ya, ta fla, me escreveu djou lá. Kuzê que tem pa pa eles? Ya, Kuzê que eu Merka, fazer? N kre di li em breve, fé na Dios. Yeah. Eu ta revela nhos inda na ar, ma em breve, fé na Dios, su ta trapalha, su trabalha pa kila ki inda txiga Merka, si nhos kria, pamo, porta ki Dios abre, Xuxa ka ta konsigi fitxa, ninguém ka ta pode fitxal, pamo é Dios, Dios, é único, é um. E modi que Kel sa porta lá também abre, graças a fru. E modi que essa preparação de bo EP que bu anunciava, eu não Ya, falava nha dele. EP, N kre, N kre pa lansaba esse mês, e eles anu li. Era pa es anu li, mas só ki nu ka konsigi tra, N ka kre trabadja kuza rápidu, rápidu, ku fadiga. N gosta ku mi, N kre tra kuza dretu, brutu, kualidadi, entende? Pur isu, ya, el fika pa otu anu ki N kre ben lansa fé na Deus, otu anu, 2020, ta txan ku nha EP, ma nen ka ta lansa EP, N ta lansa un álbum di 12 son, 12 videoclip, fé na Deus. Xis trabadju nen tene mas. N tene kel single li, N tene mas un single pa N lansa. Kuza brutu, N tene munti partisipason di txeu artista na nha álbum ki sta ben sai, kuzas dodu. Kampion. Top. E sobri bu bu novu projetu Mó Lobizómi, ken ki sta pur ditras di produson di kel trabadju li? Ya, nha trabadju Mó Lobizómi ti di nha anu tini X inpreza ki es trata, ki es kontrata ki ta bai djunta ku DNA pa trabadja na kel trabadju Mó Lobizómi li, pon sa ta pusta nel forti, ntende? Kel lobizómi li é un single ki sa ta tra-l, é un single sima si sa ta tra un álbum, un EP, ntende? Sim, un EP, outdoor li na praia sa ta sirkula, ma bunitu praia kel. X outdoor, kel outdoor li na. Ladu di Auditóriu Nasional la na Rotunda. Kel-li sertamenti éra un di bu sonhus. Éra un di nha sonhus, staba na kel outdoor la dodu. I tanbe nu tene más kuatu outdoor ki é di arroz stremu. Ah, bo sim, falando nisso, kel publicidade, nha mano. Fogo, parabéns, fica campeão. Obrigado. Ah, bo certamente di li pa la bu nome ta muda, pessoas ta começa a te chama arroz ou extremo? Arroz extremo, nha começa a toma chapada na rua. E bu fla ki negócio pa mandar um X é saco, mas pa menda também. Saco, aquele é bom arroz. Bu ta inhimi, se crê que tem um peixe não nada, ta bai de leve. Yeah. Se basta dal com azeite, ta bai chua. Parabéns, parabéns. Bom arroz. Fica mesmo, fica mesmo fixe, fica fixe. Bom, yeah, bu sabe, se que já ta curte, já ta partilha. Yeah, também sou de cozinheiro, cozinha, cozinha bom arroz tudo alguém come que se afirma. Ok. Na vídeo, tudo alguém odja, mo fazer arroz. Fika ku gana kumi propi. Ago, na realidadi, bo é bon na kuzinha? Bo é brabu na kuzinha, kredu! Kuze ki más bu gosta di faze na kuzinha? N ta kuze kuzinha, n ta kurti kuzinha so aros. So aros? Aros i ku asi, ma N ka mutu bon na kes otu no. So aros ki N ta kuzinha, ta pasa otu algen pa kuzinha otu kuza. O no? Sin. Spera ma Xori sabe faze algun kuza. N ta spera ki sin. Ya, mi sta li, mi sta tranka fulha, sempri un raro, sem mi ta repara. Ya. Agora, kuzê ki bu ta kre fla bus fãs ki nunka bu ka tive oportunidadi di fla-s? Eh, ami nhas fãs sempri es ka sabe, ami es tudu ora. Ami, ami es tudu ora, ami nha fã ki é tudu di mi. Ya. E la pa, pa Europa, bu bai, sima bu fla, bu ta ba pa kintu vez pa un tour. Ya, N ta bai kinta-fera. E dja ten E datas di shows ou inda não? Ya, tene data di show na Paris, dia 2. Dia 2 na, na Paris, ya. Dia 2 inda tene mas datas inda ki. Mas dia 31 também tene li sim. Li na Quebra Canela, li junto oh, ku ya na junto ku festa di na angolano. Di Halloween? É, festa de Halloween, li. É li um pânico. Ya, Scro sta bem pa Cabo Verde, então yeah. sa conta na mesmo palco. Ya, não tá conta no mesmo palco, mi ku Scro. Não é o único que não tá arrebenta kusa. Tá apresenta, agora tá apresenta CV. É si. Fitxa show. Pagu, tranka fula ta fitxa-l. Nhos ka sabe-l, mininu sta rabida panela la i mo lobu zóiu. N ta kridita tanbe ma ku produzison di bus múzika, ma bus múzika sa ta toka txeu na kes paízis ki ta fika dentu di Áfrika, na Angola, Moçambique, kes. N spera ki sin. N spera ma nhos sons ta gira la. N sa trabadja pa es mesmu, ba ta trabadja pa nhos sons toka jeral. Ate purki stilus ki bu ta toka é tanbe influensiadu di es, no? Di es tanbe, ya, jeral. Ya Áfrika di Sul, kes sons la, kes kola tudu. Ya gosta ma es ta trabadja mas kualidadi sa ntende? Ta pusta na kualidadi txeu, na kualidadi ki oki ku son toka na kualker kuluna ta toka fixi sa ntende? Kualidadi tanbe. Masterizadu na Portugal no? Na na Portugal ya, na Carlos Giovannis, na Portugal mixadu ku masterizason es tudu é na Portugal ki N ta fazi geral, ya ten mas kualidadi. Gajo gajo gasta kualidadi te dju muda stilu sta ma bazofu mo. Oxóxi, eu sempre bazofu, swag tudu ora. Swag tudu ora. Oxanti, ó. Ah, MC, igual kuzê fla-m kuzê ki nu ka pergunta oji li, gó. Bo fla-m li. Abo ka pergunta-m, úniku pergunta ki ka pergunta-m kuzê ki signifika MC, ki ti oxi ninhun ka pergunta-m. Kuzê ki signifika MC pa bo? Fla la. Signifika, si, MC signifika mestri, mestri da serimónia. Ya. Nton bo é un mestri, nton? Mestri da serimónia, não, MC é kes MC tipo MC, MC, mestri da serimónia, signifika munti kuza, sima bu kaba di fla. Ok, pessoal, gosi eu ta dadu un txeru di Mó Lobizómi. Mó lobizómi. Bu ta konta ku un txoru i bu ta fla, Kel-la ka ta da pa bua. Ma kel-la ka ta da pa bua nau. Kel-la ka ta da pa bua nau. Kel-la ka ta da pa bua nau. E N ka sta ba nun kau. Kel-la sin bua, dja N panha mau. Dja N tranka nha fulha i ama ma dja N bua. Dja N dura ta bukura mudjer di nha vida. Gosi nhos ten ki ta susti kanela pa kes ki duvida na vida sima mel. Dja N fla ma N ka ta xona más. Kel-la N ka ta fla nunka más Dja N fla ma N ka ta xona más Kel-la N ka ta ripiti nunka más Ben mo lobus ómi Sta! Ben mo lobus ómi Sta mo lobus ómi Bu transforma-m em ómi Ma kel-la ka ta da pa bua nau Kel-la ka ta da pa bua nau Kel-la ka ta da pa bua nau E N ka sta ba nunka Kel-la si N bua Dja N panha mau. Ave Maria. Obrigado pelo momento. Obrigado, Inédito, Nilton pessoal. Levy. Inédito, inédito. Yeah. Antis di múzika sai dja nu sabe letra. Então aguarda 31 e ta sta na bu kaza. Mo pirikitu. Despidi Lobos pessoal lá, homi. despidi Ya pessoal. pessoal, sta junto. Obrigado lá. Hamilton Levy é nos tudo hora. Apoio, ska. Ah, one love. É nosso.